presidenta dalla regenza Barbara Janom Steiner. Durant vos onn presidial vulessas vus tgirar il contact cun la populaziun dal Grischun. Sut il titel Il Grischun essan nus viagiais vus tras l'entir chantun. La mesadad da las visitas avais vus gia fatg. Èn ils inscunters uschia, sco che vus als avais imaginads? Hai fin ussa schon ina ina fich üna buna impreschiun e ena eir l'impreschiun cha mias visitas vegnan tuttas sü fich positivas. Che ch'eu n'ha però constatà es cha quist möd da tour sü contact es nouv e cha mincha tant voula ün prüm pass per rumper il glatsch fin cha la discussiun cumainza. Però eu n'ha gnü bleras bunas impreschiuns, eu n'ha imprais a cugnuoscher eir nossas regiuns ün pa meglder e quai es l'important cha nu vezzain che sun els dabsögns, che sun els interess, che sun els giavüschs in nossas regiuns. Hai dà in inscunter u in eveniment che has fatg ina impressiun speziala? Quai nu possa dir, eu stoss dir tuot ils inscunters e tuot ils evenimaints d'eiran fich impreschiunants. Eu n'ha visità inscunters da sport, no vain gnü podiums da discussiun, discussiuns culla populaziun, visità museums. I adüna dat ün fich ün bun dialog. Eu n'ha pudü verer aint aint in spartas a mai amo adüna incuntschaintas e eu craj d'es fich important cha no politikers ian ora aint las regiuns imprendan a cugnuoscher nos chantun meglder, perche no vain da trar decisiuns chi sun importantas per tuot il chantun, ma eir per nossas regiuns e lura esa meglder a cugnuoscher la situaziun avant lö. Vus avais bain visità tuttas trais regiuns linguisticas. Avais vus pudì duvrar qua vossas enconuschientschas linguisticas? Schi, sainz'oter. Id es natüralmaing eir bler pü simpel avair il contact direct aint la lingua materna e schi as po discuorrer in l'agna lingua, schi rumpa quai il glatsch eir in discussiuns.